Пу чылда Чииттер кӱні Сорығ городта паза Таштыпта алғым таныхталды. Амды Ағбанда наа музей культура кіні алнындағы ачыхта республика синінде иртірілер. Андох электроннай кӧглер фестивалінің финалы полар. Ол позының чӧрімін 5 чыл мының алнында пастаан. Анда даа оол-хыстар «Евролето» аттығ диджейлер мариин кӧрерге чыылысханнар. Пылтыр тізең, ол республика пазы Виктор Зиминнің чахиинаң республика фестиваліне айлан парған. Аның ады ідӧк алыстырылған. Solar Bass ол чарых кӱнніг Хакасияны паза электроннай музыканы піріктірче. Мындағ проект паза пір дее регионда чоғыл. Аннаңар анда аралазарға сағынчатханнар саны полған на сай ӧсче. Пу кӱнге 14 хазнаның чайаачылары килер пол салдылар. Марығ тӧрт аймах номинацияҷа иртер тіп искірділер хабарҷыларға республиканың Чииттер комитедінің кнезі Татьяна Борисова паза фестиваль тӧстегҷізі Наталья Королёва. Кӱстерін сынирлар рэп толдырчатханнар, диджейлер паза теелбек ӧмелері. Жюри ідӧк чайаачыларның ӧнетін марығға тимнелген тректерге паалағ пирер. Фестивальның аалҷызы полар Макс Барских, ол Украинадаң. Аның сарыннары амғы чииттерге чахсы таныс. Пайрамның тӧстегҷілері Хакас Республиканың устағ-пастаа паза Чииттер комитеді.